Cíkoiya cágirid uba ustad Hozorot Ali sábe formadde, no buzó né ki de? Ze honikka zodi more uggúa zodi hórof cíkai de óile, íba mor moula, mor girós, íbaye more sailé besiyó faribó, more sailé hédmotolla rakíyo di faribó. Ela onottú añáttu ekkená gorí zodi eñon ai, ó falongor lamat accílam de, ustador théng sibi dilam de, no buzó né ki de? Héntu zodi atikka ekkená gorí falongor uore boi faillé mottor, ustadore kussá loi feli. Ó bazi, hoyekdin tore maincé izzot goríbo de, tor ustador boddua aste aste tor gaar mazé lagibo. No buzó né ki de? Nizor bafe tore maaddo, bafe tore bát hábai aró gaa dhoóñr goijjé de. Tor baáror ce jisimore hefazot goijjé de maa bafe. Tor ruh ziyán asé yían hefazot goijjé de tor ustade. No buzó né ki de? Ustad diba asé íba maa bafor monzilat. Ustade zodi honó ekkán zodi ham goijjé de óile tuáñttu no haçileyó nizam mari táa foribó. Hotá buzí faron né ze? Ustadore ehteram gora foribó. Ustad hoó de íba héttor bodda niyamot, Allah loi one loi foriso, Allah loi one loi foriso goré diyé de hone ustade, óine ze? One Allahre sinta né, no mate zuwa. Allah haré hoó din, onora fusár no lobálla. Huwa alamun li zatil wajibil wujud. Allah hoó de uggúa eén wajibul wujudor zator nam, zibá toón nano wajib de héndilla uggúa zator nam, al mustajmi li jami sifatil kamaliya, zibá tamam sifate kamaliya loi aró ekkattá gorí asé de, zibá toón nan hámaka zoruri de, híbare Allah buli hoó de. Allah aró monot táibo né de? Allah hoó de eén uggúa zator nam, zibá toón nan wajibul wujud, zibá toón nan zoruri. Óine ze, zibáye tamam sifate kamaliyare ekkattá gorí lo, híbare ki buli hoó? No mate zuwa, Allah buli hoó. Monot táibo né de? Arekbar hoóir, Allah hoó de eén uggúa zator nam, zibá toón nan wajib, zibá toón nan wajib, zibáye tamam sifate kamaliyare, zetún sifate kamaliya asé, iínore ekkattá gorí loi raikké de, híbare hoó de Allah.